Apakah kamu tahu kenapa harimau tidak dijuluki raja hutan? Karena harimau adalah hewan penyendiri yang lebih suka berburu di hutan lebat. Sedangkan singa, hewan yang hidup berkelompok di sabana, wilayah terbuka yang luas di mana mereka menunjukkan dominasi. Selain itu, singa lebih banyak muncul dalam mitologi dan budaya populer, sehingga citranya sebagai raja hutan lebih kuat dibandingkan dengan harimau.